Ei, a gheară ca poți mina. Ai, cu de șudiu și lum. Ai de pro, deja tot am un medanda, e mai gheară. Ai de. E, că n-așa ai de poți mina șucar. Zdravo, sari nenge, e pșu care alin cum un nou video. Av de vechi era la... E cu vlog și ai de penat cu nou vlog. Потен со дикена сар джалам од цело диве моментално. Прво ти каза, значи, чекам кому инстаграм стори, пушнуто ме дали мангена кава видео те дикен сар джалам од диве ко влог, па гласингенту мен, значи ја. Ов товар дешу е в та посто гласинген за оја, а ќе кате не жала да е дикела фокус. Ако мангена то мен делал таро каласо ке рао панда са вке сторија, па пучавато ме. Обавезно прати ме мако инстаграм, па те пратиме ги право в двена, нема ништо ко плани со те керав. Сока керав, а да вака чевав кака ва влог, сока воли интересно, значи нямате чевав без везе букеан. Е моја, ака нате ли кав, пишем ги ма сориза, па тревелате одговори нема ги, ака нака дзвоналец. Нормално тревим гиам чако фитнес, па ете почали, ака дзвоналец. Риза! Каджали? Ай па ајде, ме дака те спремина и ташна. Ајде, ајде. Мора да иде тук е пишкири 100%. Добро. Маска на требелото, не? На требела маска? На требелото. Добро. Ем само флаша, например, пани, ако вам гранди бија. Ама, пани, Андрей, ки флаша вече, со која пъти ки динумлене и не пани. Ја, мора да иде тук е пани, со се, а те хандле. Окей, поздравим ко влог. Pozdrav. Ajde, kada kajem poslije. Kjerima pa vod. Ajde. E pa sad su šungen, znači sijamo je na ovo plani, memo Riza Džajako Fitness. Sudi kako je krani na džaran i meso se. Džajako Fitness, kad ste mi natim i ja te soke raje sokova. So se memo mentalno počmigljum te hranama zdravim, počmigljum dijeta te kjerav. So se kokanem ni bud havine, znači kreterinavi ne bud. Hem ništo matova samo koja kate koje je kadar dediken man. Kad džavte spreminavi taš nakana, hem kavelu Riza, hem džaja u Tarko Fitness, pa kad snimnat men njegov fitness, kad zajbinamen, hem kad dikem kako vam vlog sar džala mu dive, aj nakana, džavate spreminavi taš to, pa kašu namen. Spremno inum, a džikerava je Riza. Okej, sad su dikem znači da mislim njumi tašno, da mislim njume bukja sa, ако на тоа вело риза, хем... Кај шо наме после, веја. Кај права палите с нимина. Окей, добим јум порака таро риза, те летано, па хајде те джа... Те простахари, фитнес, ово, оно, хајде. Кај карта ми ќе да на лјум? Сави карта. А, шта? Нажи ми, Ангел, ајќи карта на лјум. Мама! Ај. Дедо, чао. Поздравим. Поздрав. No production. Со кака кера сме кога влог? Со тој кера. Што ја имам рано, те джако фитнес. Хава е тоа. И кера е диета, ме е бога. Со диета, со се корона и карантина, кергамен, буд слабо кергамен. Значи, мен цари не туляме слабо ја, машалла. Со тој кера. И рати да ва кера сме и ке чекимо гласање ко инстаграм, Ориза гласи ја на. А жена соседва со се, овче кеја неки стори, дали тоа в певач ми ја пишем гум на. Ема, доле си иран, гаман. Ама, гади хен дека кола в певач ја ги ве. Кол певач ја чо? Кај ги лај? Пав, овке са, ме море, бе джоја. Кај ги лај? Ду джене. Обелю ки гитар. Ништо, ако нега снимнат ми ги аеродрумо, па шо не јаме после, кет каре са дари ко фитнес, ше сними? Ше. Ако нега снимнат телефонија? Ништо, ка му кај камера колесо ворда, ако шо нова мигили. Па, кашу намен, ајде. Аке нормален, аке офанеа нек дикено Риза, бушкар возачтано. Кој денгја ли дозвола на джана, ма нема везе, па гляда ретро визе. И Меркел денгја шиша дозвола, ма скинуто. Окей, а мен реслам ко фитнес, реслам е ака на и камера ка му кава каде, после ка продолжина в телефоне, пошто нашди. Е камера е. Така дикен су кера Андреко фитнес. Рестаме еко фитнес, ама си проблеми. Буд гужба пердотано.
Pate di cane, sa sarca che era, ma sa merne sono in amattino, ma sono a qua, farò sempre un stile a mamma diretto con fitness di cena dove va. Anche a me spremni in amerizè, ora chiamen, e anche una gente prasta, che prasta, cosa? Guarsa? Cosa? E che era dieta, ma c'è la stavoglia, se non mandi sto. Cosa la so bella con di che la canale mentale? E moia, a canale che prasta, che stimolato mi gli arisar prasta, ma bisterghi un paio su cielo se ti calo. Lele risa, se mangi sa bistra, oggi mi anche. Corizza, poci mi chiavec, mi ha cicherato a redo. Pa... Cadica, se pui pui giù e si a canale, problemi. Ha cicherato a redo. Ma qua è che di non sar prasto, sar di non prasto, di can. A canale che ci do per cavaggi. Em povela nova production te prastal. Pa kaskatu mi njahari sad prastal me. Eti ken. Trianta minuti, lagan. Em od ovaj ne, od trianta minuti prast tebe. Završim njim, završim. Em makanaka poti minat te kerala kalenca. Moriza daritano, vežbini ovog na džunas kerala dari nešto. Pojma, nema mena hlova. Kad je rava kava, poslije kad je opreti keravik slika za thumbnail, te goncar, hem kad je kamen posti. Si kao ili srde vas mu? Da, da, gjer, bravo, samo daj. Veži, vazi, vazi. Je kjo vas te? Ko nešto znači tu širingjuma, tako je Oriza pijela milkšek. Proteinija nešto, a dari sođana me. Kjerala nešto. Tako nati kova. Tako kad je kamen. Hemo je ake i kamera ljum konečno, znači mu klamo ako avto na štisni mi ljum adresa s ovakir ljum. Oriza panda mu tkinja dava piro milkshake. Šužo divi ako ova, šukar. Po vreme šukar av dive, već bi gjan. Ari pojeve. Verujem nema maha but. Buši but i but važno. Tara hentu maro sa stipena ne šukar. Me hari preteni gjumla, ama ake kana palem i rinama ki forma sa su numle po rano. Pa ci daje kere, ket kari sa kere kadi kao posu sa ođikeri ima tar, ka sniminatu mengi panda. Cijelo dime faktički sniminao. Pa ja. Pa ki buti pa, kova me. Oriza ki buti tano. Ake mu kama je radio. Hem kapil po milšek, pa kaš mi na me najde. Ok, restum kere znači ku gjum Andrej. Hem mi daj spremi gjeman gete hav, hem diken su halo nova production momentalno. Kjerala pilaf i baši salata par nema sija, hem pani ledon car Andrej. Hem adava saka hava v dvije. Za kana akava hava, te mangilem full detalja baši dijeta sarke kjeral me, kad iken mo progres sar slabo nava. Piš neko komentarja te lika kjeral posebno video, so trebala te gjeren, sar te han, sar te pijen, hema gjer daj. Ajde hna te završina te hav, pa kašu name poste. Ok, me završim gjum hav naja. Sada su dikena kate i salata gotovo. Na halu celo salata našti. Kako par lata halu. Ama bilum bud pani skoro 2 litra gjer da oje. Oh, what's up my bro? What you doing today very good? I do very good, nice. My English very good, very good. Yeah. Ok. Ake znači bešljum konečno te editirnavo od ova video sa snimim gume pralje. Tu meni već dikleno video, svar koja ne dikakam u kavki deskripcija, pa diken tu mege. He moje, a kana ka editirnava kava video, ka će ova reka tu brzano delo sa editirnava. Pa, ket ka završina, palim, kadi kamen. Idemo kana te editirnava. Ka bešava kad te targjuman gdje šiša, šužo vreme je vrijal na mangala, te bešava Andrej, pošto šužo vreme je priroda, co te kjer? Luludi, ači kjer asme gdje kratko montaža ta luludi, ači. Začeg montaža, pao, dum, cikac, dum, cikac, dum, wow, pum, cikac. Ok, pošto bešava kad te gdje šišem pelimam gdje ideja, mangala te kjerav live ko Instagram, te mu kaftu men manca ki kamerem, te počen me ek pučibe. Ako neka kjerav od ova, kad će vam neka stumen dar ko vlog, hem kara kentu men ko vlog. Tu samo te počema ek pitanje. Vaker mange tu anav, sar vikinijatu? Riči. Eke, pozdrava so Riči, kad je tu ko vlog te džane, ajde počma ek pitanje ko vas o mange. Da li še si mi nja nešto gaming spomenca? Sar so mange gaming, naprimer igra. Ja, so bil. Tu naprimer so kelja? Free Fire. Free Fire.
No, ne problemi, ajde, ako tu meni dari si buđe neso kilena da ja igra, no ne problemi, kad ste mi nada ovaka, kjera za jedno, kad zajebi na me sosjetina. E, jer ovo sa storiči su inalne delo ta rokava vlog, hem so puškan me pitanje, pozdrav, gdje tu te palim, hem kašu na me. Ajde, čao. Vakir man je to anav prvo? Tefik. Ake, znači pozdrav, džiko Tefiko, ajde puć me pitanje, samo man je. Koliko ven ne ve i na orde sekundija? Кога ко вен не ве нјавар де секундија. Наскоро авела, значи си има плани кер јум ја ке чавеа лафи на мангалтева кера в којки тајна качавав, ама највероватно за деш или деш удуј диве агјар кол е нјавар де секундија, хем кашајте ди ке не ви епизода ту живине. Добро. Е, агјар, поздрав джи туте Тефи, агјар ли? Е, агјар, ача ја, нема везе, поздрав джи туте. Поздрав джи ко Тефико, мисли наде ка агјарине, ајде. Здраво, Самуел тоа на вагар ли? Оја. Ајде, пучма ек питање со мангем ка ракету ко влог. Кога ка вие ченен се аркелеа фрифаер? Фрифаер? Оја. Ту мен дар буџе не келе на фрифаер дикао, а? Ајде те манглен ка керам нешто? Оја, ајде онда ка керам нешто ек видео састипе. Ка ке дамен сари некој келела фрифаер. Меда ка почминав ти келав ту мен цар заедно. Хем ка заеби наме. Добро. Оке, поздрав джико, Самуел, агар ли? Оја. Ајде, оса с тобот, ајде. Здраво, тоа нава Анджело ли? Оја. Ајде, поздрав джико Анджело, моментално со и манцар, хем со кади келпе ко лајф, ко лајф, ко влог. Ајде, пучман то питање, со мангеа те пучема. Како ви фри фаер? О, мудерген ма со фри фаер. Ајде, ка кера, са асти, бештом бут келена фри фаер, ка кера. Вакер манге тоа нав? Буја. Ајде, поздрав джико Бујар, агјар ли? Оја. Ајде, пучма ек питање само манге. Мека пучав ту баш о јутубери со мисли не е ритко се. О, ритко? Па, интересно тано, шукар? Свигини по манге? Е, агјар. Ајде, поздрав джи туте Бујар, агјар ли? Оја. Ајде, овсасто бут, ајде. Тоа нав, вакер манге сар тоа нав? Бујар, кина се чано. Ако, на не проблеми бе, ако на сари не лаѓаја таро нешто. Сар, банде ек пути? Саби боја и сите со хаја. Саби боја и сима со хава, мисли неа добро, ка на хали лум. Пошто овти кно хари, саби боја и сима, ко наредно видео планиринавате керав са парни боја те хав. С хали лум ту сома те пуче ман, ема гар. Поздрав джи туте, сарине банде ек пути тоа нав? Северджан, поздрав джи туте, овсасто бут, ајде поздрав. Окей, завршим јум со Инстаграм лайв. Киргим туменцар, јек прашање, те денман, хем заврши гима лава, бучу карине, бут ман ге мило агер со познинава тумен, саркој ман гела панда тол, а сако дело таро видео, шајте керун ман, фоловк у инстаграм, ето Ноа Амети, хем ко наредно видео, аракена тумен 100%, сар со аракен тумен акана. Оке, најави гима, бут, значо сати дешујек, конечно, сосе најави гима, деклум серијам, засукјум ленавам собе, гирум ки собате совав, му дергима да рсој бе канача го штилим кој дешујек, нема везе, а ка тере стаман ге те хав, те скалтаме ге само со хава. Хава значи, ака ја салата ја ренца, хем парно маз, хем патлиджани управо. Хем са адоја дова со хава в две, хем паника джо каламан ге. Хем оја, значи адоја не са, на не ништо специално башо мо диве, са со диклена гарна кела мо цело диве, вежбинава, хава маро, солава, дикава серије, пушинава шиша, сарсу дикена лава, суве ка гјари модиве. Фалинима ге пани само, ка пожминате хав, хем акава видео те пандава канал. Ове са сте су дикена кава видео, ако ма ге напанда савке видеа, керен лайк, субскрайб ко канали, а мен нормално дикаеме ко наредно видео, а шо е на гјар позитивна, ма гелато ме највише тумаро на продакшен. Ајде, чао, поздрав!